Johan masa a lian 4 a neu 20na in, mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci-in a Khristian mipihte a muhdah le a zuaupi a gen ahi hi ci hi. A muh theih Khristian mipih khat it lopi-in a muh theih loh Pasian it thei lo ding hi ci hi. Lungngaihhuai mahmah hi. Pasian a it mi khat in midangte it lo ci om thei lo hi. Pasian tawh kizopna a nei khat in midangte tawh kizopna nei nuam lo cih bang om thei lo hi a cihna ahi hi. Tunglama Pa tawh kizop ut thapai in nuailamate tawh kizom thei lo pen Khristian midik, Khristian thuman kici thei lo hi. Matthai a lian 5na a neu 23na ah, biakpiakna na pai ding ciangin na sanggamte tawh kilem lohna na phawk leh na biakpiakna nusia inla na sanggamte tawh va kilem in ci hi. Jesu Khrist kammal ahi hi. Kei tawh nong kizop ma-in na kizopna pen nuailamate tawh na diksak photin a cihna ahi hi. Kei tawh nong kizop ut zahin na mipihte tawh na kilem ding na thupisak in ci hi. I worship pen Pasian, Pasian ci napi a, a kilahkhiat nading munah a kilahkhiat kei leh a zatna om lo cihna ahi hi. Tua bek tham loin kilem lopi a Pasian biakna pen in ong dal khat om den hi. Tua ahih manin tunglama i kizopna, i vertical relationship pen a dik ciangin nuailama kizopna, i horizontal relationship in a reflect ding, a lahkhiat ding a cihna ahi hi. Biakpiakna i cih taktak bang hi hiam? Korin masa a lian 6na a neu 19na le 20na in, note pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinn hi lo ahi hiam ci hi. Biakinn sungah lamlam in, kapkap in, thu ngenin i om hangin midangte tawh i kilem theih kei leh biakpiakna bang ci thei mawk ding hi hiam? Bang hang hiam i cih leh mi khat i biakpiakna mun taktak pen i pumpi hi ta a, tua pumpi tawh a kizomnate tawh a kilem ding a, a kilem loh ciangin biakpiakna man a zang kha ngei lo ahi hi. Thukham 10te en lehang, khatna pan lina pen Pasian tawh kizopna hi a, Pasian it ding, Pasian tawh kizop ding hi masa a, thukham ngana panin 10na pen mihing tawh kalak kizopna ahi hi. Amah tawh kizop ding a thupisak zahin mihing tawh kizop ding a thupisak Pasian ahi hi. Tua ahih manin Pasian it ci-a Khristian kici khat in a Khristian mipih tungah a lahkhiat theih ding a kisam mahmah thu ahi hi cih tu zingsangin i kiphawksak thak hi. Lungdam.